Dai hpawt gaw shakawn shagrau ging ai anhte a Karai Kasang Yehowa a lam hpe shakawn nga ga, ngu ai ga baw hpe, Shakawn Kungdawn 113 hta rawng ai shakawn shagawp ga hte wenyi n-gun atsam hpe jawm gaw gap nga ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Npawt chyum ga hpe hti na nngai. 113 lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 3. Jan pru kaw na jan shang kaw du hkra, Yehowa a mying hpe shakawn shara rai nga ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte yawng hpe aten shagu ga shaga nga ai. Ya, anhte hti ai chyum mungga hta, Yehowa Karai Kasang a mying hpe shakawn shara re nga ai. Hpa majaw nga yang, Yehowa Karai Kasang gaw, nambat langai, masha amyu nlang a ntsa e, hpung shingkang lamu ntsa e tsaw nga ai wa re. Shakawn Kungdawn 113, daw kaji 4. Nambat lahkawng, lamu hte aga arai guji guyang hpe yu yu nga ai wa re. 113 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 5 hta dai hku tsun ai. Nambat masum, shi a hkum hpe shagrit shanem nna, mungkan masha ni hpe tsawra ai wa re, sharawt la ai wa re. Shakawn Kungdawn 113 daw kaji 6 kaw tsun da. Nambat mali, sut n lu ai ni hpe nhpu hta na sharawt la ai wa re. Shakawn Kungdawn 113 daw kaji 7(a) daw kaw anhte mu lu ai. Nambat manga, matsan mayan ni hpe du salang ni a makau kaw shadun la ai wa re. Shakawn Kungdawn 113 daw kaji 7(b). Nambat kru, matsan mayan ni hpe wan dap hta na sharawt la ai wa re. Shakawn Kungdawn 113 daw kaji 8. Nambat sanit, maudung num hpe dinghku jan shatai nna, shadang sha shangai ai kanu shatai la ai wa re. Myit mada shara n nga ai ni hpe myit mada ai lam hte arawng sharawt ya ai wa rai nga ai. Shakawn Kungdawn 113 daw kaji 8, dai hta e dai hku anhte hpe shaleng da ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 113 daw kaji 2 hta tsun ai. Ya kaw nna htani htana du hkra Yehowa a amying nsang a nga lu ga, nga ai hte maren, Yehowa Karai Kasang a mying nsang gaw a nga chyalu re. Dai a nga chyalu, dan hkung chyalu, tsaw nga chyalu mying nsang hpe anhte a n-gup aga hte, anhte a sak hkrung lam hte, anhte a arawn alai hte, anhte a lata amu magam bungli ni hte, jan pru kaw na jan shang, jan shang kaw na jan pru, ya kaw nna htani htana du hkra, Yehowa Karai Kasang a amying nsang hpe shagrau sha-a na lam rai nga ai. Dai shakawn shagrau na ahkaw ahkang hpe kadai ni hpe jaw da a ta? Shakawn Kungdawn 113 daw kaji 1 hta tsun ai, Yehowa a ali ama ni e, shakawn mu, nga ai. Yehowa a ali ama ni, ngu ai. Yehowa Karai Kasang a masha ni, Yehowa Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni, Yehowa Karai Kasang a lahku la hkrum ai ni, Hkristu a marang e Karai Kasang a kasha shamying la, shatai la hkrum sai, anhte ni gaw dai ahkaw ahkang hpe lu da ai ni rai nga saga ai. 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 31 hta, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang tam let galaw nga mu, nga ai hte maren, jan pru kaw na jan shang kaw du hkra, Yehowa a mying hpe shakawn shagrau nga ga. Dai gaw, anhte ni a ahkaw ahkang kaba hte shi Yehowa Karai Kasang myit awng dik ai lam rai nga ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 50 daw kaji 23 hta, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng hpe shapraw ai wa rai nga ai. Shi hkan sa ai lam yaw yu ai wa hpe, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngai madun na we ai, nga ai mungga a ga ndat sakse hpe, tatut hkam la lu ai ni hkum ngau shagu atai nga ga law, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte wenyi n-gun atsam woi la nngai. Yehowa Karai Kasang a mauhpa chyeju hkum ngau shagu hkam la lu malit ga law. lu.